shete. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisa BQ. Sí, oyente bon dia. Bon bini na nos programa BQ. Awe mi ta tuma e guia. Ta nada no, no buis. Ya rabia no. No, no, no. Rabia ta bai bo taba bira mane kapitan. Pidi, komo bisa? Dispensashon. Dispensashon. Laga mi a kuminsá hoy tuma tribilidat. Ke mi a mira un kara kambia un tiki buis pero tabata tabata doño di e programa awor aki. No, no papia asina. No, no, ami ta trahadó mi bira. Nos ta ei ku dos nos tin Chon tambe den nos programa i Buis Chon pa ken bo tin saludo awe? Tur bo tin saludo pa Tea atrobe? Amo pa Tea sigur kòrda bo ayer tabata Valentine Day no amo San Valentino amo Tea Nunchi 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 di No, di di Antriol pariba. Ta casá cu defunto Martin. Ta toca, toca cu amplify. Tin basta hende cu nos por a manda saludo. Pero nunchi, nunchi Irene? Irene, si. Ah, ta nunchi ta, Si. su nomber car, nomber cariño. Si, si, si. Irene, si. Si, tambe ta hendenan masha placentero, no? Bo bo topa cu nan ta masha cosnan masha di hopi aña bo ta tende. Irene ki ta gusta boli pruim, bo sa bo se puntr'é kualke dia. Oh, mi ta sa. Mi mama ta traha boli pruim, e ta un e klientenan fásil djo. So, tempu boli pruim ta konosí na Boneiru. Anto mi mama siña traha boli pruim serka un suegra di dje, ke men mama di Robert kasá di Violeta, mi ruman. Bo sa kon el a, kon mi ta papia ku mi aña sesenta na ei, ta bai Kòrsou serka e shon ta yama Petra. Anto por di prueba ta conoci na Bonaire. Bolo preto bo ta tin anto pone manteca na ahi. El a el a bin cu e recept. Bonaire anto su cliente na fast puntra puntra Irene. Mi ta puntr'e, mi ta puntr'e. E ta un di cliente na fast di mi mama ta como cumpra bolo prueba. Anto bolo prueba ta bon bo ta sprengo pone piña riba dje of sherry sherry cordial bo ta corda sherry. Bon ta bon. Bon producto. Sí, pero e tempo ei cosnan ta bon tambe. Sí, ta Mi bon. sa cu ta paso, paso nos ta mucha cu cu ta cu dushi, pero calidad ta bon tambe. Sí, ta yen cosa mi mi ta ayer mi ta un camino nos a papia cu Zinzano no, Zinzano ei ta ei no? Bra, e ta ei. Zinzano, agora. Sí, cada cos tin Biña, un tempo. biña Malaga, biña Moscatel. Malaga. E ta ei no? Nan tur ta ei, nan tur ta ei. Bebedó mester. Por ta nan tin mes un sabor ke tempo ya, pero nan ta ei si, nos a topa nan den e. Anís, tur esei nan ta ei. Ta tin un biña ku nan ta bebe den botika tambe no, Bloedwijn. Si, tambe. Montaña mas. Bloedwijn tambe ta ei. Si, tambe ta ei no. Nos ta bon altura. Si, ta bebedó nan mester, bebedó mester. Nos a kustumá investigá. Nos tin invitado grato den e programa, Luis. Si. Awe nos tin un invitado. Oyente bon dia. Nos tin nos invitado. Nos a bai kombersá ku Dick Angela awe mainta. Dick ta un persona ku ya e tin un trayektoria largu komo trahando komo kòki. Pero ora ku e mes Yega e mes lo bay conta cuanto cushina el a conoce. Hoy cushina ho. Di paden y pafó. Mi sa conoce Maria ho. Conoce Maria? Maria ta den cushina, ta waya candela. Di que conoce hopi cushina. Un toro, ke bo busque? Un toro pasó. Toro? Un toro pasa mirele cu mucho pena Maria. Mi tin cuminsa canta competi cu bo sa. Maria dushi. Bo tin, bo tin Nos dal, nos dal na den do mayor of. Tio, tio ke yuda bo, so tio ta pone of son di bos? Do, do mayor. Si. Ai, si. Si, bo kue den re mayor. Enton mira un gai ku toka ma do. Ya, enton abo kue den do mayor. Koe mi dor mayor. Pero tin tin prome ku Dick yega. Ku sa ku Dick ta mi famia no, ta mi aktu primo. Asina bo komprende Sí, Jul ta Jul su tata ta mi primo no. Mi konosé Dick aki foi foi mucha. Anto e ta e ta nieto di mi tanta ku ta Tan Ernestina, un señora masha outoritario bo sa. Amo hende nei ta. Hende nechi si. Si e ora ora e ta kombersá nan aki muchu mester keda leu. Hopi hopi hopi. Anto Ernestina ta tin dos yu, e tin Jul, e tene su tata ta Ricardo Hart, ta p'esei Jul ta primo tambe di Richard Hart ku Frans, Frans, famia Frans Bueno aki tambe ta. Pasa na hopi. Famia Hart ta esei, ta pasa na hopi. Kabes mira nan ta bisa no ta mi famia. Anto Guillermo ta yu di bo tio, prome? Si, Lodewijk. Lodewijk, sa di Paulita. Ah, tin un oyente. Tin un oyente kaba na lia. Oyente, bo ta den aire, bon dia. Hallo. Aha, bon dia tur rede den studio. Bon dia. Aha, bo ta papia, ta papia na kuenta di bolo di pruim. O anti, anti ta ta ia, mi tanta, esun ta kore den garoshi. Tur djasabra e tabata traha bolo di pruim. Anto e ta traha nan chikit chikit asina aki. Anto e ta sali dos or, pasa den aki boka nan bai den aki boka noord nan bende nan tur su su bolonan. E ta yega kas den seis or nan asina. Pero e e bolo di e ta traha nan bon. Bolo di pruim, panseik. Tur e kos e tabata kore bini den su karoshi den neki boki di sùit neki boki nort. E ta sali dos or, seis or mita shete den e ta yega kas bèk. Bon bon. Si, tata di Guillermo. Guillermo. Defunto Guillermo. Dos, dos primonan. Yuri Tan Ernestina, ki men di Dick aki tambe ta un descendientenan di e legendario Jules Helmund, Shon Gil. Pasobra Ernestina tambe ta yu di. Men, ja, meneer. Hey, ke sa na tin un yega. Pero ta ta bon prome ku nos bai ku Dick pa tòg rekordá e echo ku mañan, mañan djadumingu, ta dieseis di febrüari, ta rekordá, ta konmemorá e tragedia di Aruba durante Segundo Guera Mundial. Ta e atake di un submarino aleman U un sinku seis ku a ataká algun tanker di lago ku tabata posishoná dilanti kosta di Aruba riba nan ta bisa riba rif pa tra pafoi e ta nan ta ta. Anto ya esei a sosodé. Ku tabata un tragedia, e tragedia di mas grandi tambe durante Segundo Guera Mundial, den kua mas boneriano a pèrdè nan bida. Tin ku a pèrdè nan bida despues na bordo di e barkonan por ehèmpel di KNSM, tambe na bordo di tanker di e tanker Rafaela, pa ta eksakto di CSM, Curaçaose Scheepvaartmaatschappij, ku ta e Nan ta yama e kompania yu dochtermaatschappij di Shell òf CPM ku tabata atendé ku transporte di krudo. Pero esun tragedia mas grandi ta na Aruba. E madrugá di dieseis di febrüari di aña diesnuebe kuarenta i dos prome òf segundo guera mundial a kuminsá. Na of nos pais Hulanda a haña nos envolví den e Segundo Guera Mundial pa medio di ora ku Alemania a invadí Hulanda dia dies di mei asina Reino Hulandes a haña su mes envolví den Segundo Guera Mundial anto e kos a eskalá. Den e promé añanan no ta tin masha aktividat, pero na e momento ku Estados Unidos a su mes enbolbí den guera, despues di atake na Pearl Harbor dia diesun di desèmber di diesnuebe kuarenta i un, e ora ei e kosnan a bira mas tenso akinan, anto diesnuebe kuarenta i dos nan ta ataká e tankernan aki. E operashon aki di Alemania. Tabata yama Operation of si Operashon Paukenslag. E tabata pa evitá ku e tankernan di Lago i Shell ta hiba produkto refiná, ke men kombustibel, Inglatera pa e aliadonan. Esei tabata e meta pa kòrta e liña di transporte ei. Anto nan a bin ku Operatie Paukenslag ku tabata enserá ku e submarinonan aki mester a ataká e tankernan ei, pero nan a bai hopi mas leu, nan a ataká tambe barkunan merkantil, barkunan di KNSM ku ya mi ta bisa ku no tin nada di haber ku e guera, bo tabata den guera, barkunan hulandes nan tabata ataká nan. Pero e tragedia grandi tabata e e madrugá di dieseis di februari ei, e tanker U un sinku seis ku ta komandá pa Werner Hartenstein a ataká dos tres barku ku ta dilanti kosta di Aruba. E tragedia mas grandi tabata e barku Oranjestad, na bordo di kua tabata tin entre otro e tata di Beltrando de Palm, ta tin tin ku a sobreviví tambe, manera Mon George tabata na bordo, el a sobreviví. Tambe nan a ataká e barku Pedernales, tanker ku ta para einan. I nan a ataká tambe Arkansas òf Orkansas manera nan ta bisa. Ta e tankernan ku nan a ataká. No tin basta informashon skirbí riba e tragedia aki. Ta tin dos atake e mesun anochi ei ta bon pa bisa. Ta tin otro submarino tambe, mi ta kòrda esei su number. Esei su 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 área di atake tabata mas na kosta di Venezuela. Anto einan el a ataká dos tanker, Tiajuana anto ku San Nicolas. Ei tambe tin diferente boneriano ku a pèrdè nan bida. Ta bon pa tòg nos kòrda riba e hendenan aki ku a. A perde nan bida pa motibu di nan trabou, guera. I despues di esei e atakenan a bira mas frekuente, pero tòg ku ménos víktima riba barkunan individual nan tabata ataká. Di Shell nan ataká, nan menshoná awor ei e atake di mas fuerte tabata e tanker Rafaela. E bo tambe tin un boneriano ku a perde nan bida, entre otro Baldemaro Chichi di Rincon i tin ku a sobrebibí, manera Felipe Stasi ku ta tio di Rafael Stasi aki. Felipe ta biba den Kaya José Gregorio Hernandez, un tiki mas pariba di Botica Corona. El a sobrebibí i mi ta kòrda mi a entrevist'é, nos tin un par di entrevista masha bunita kuné, kon el ta konta el a. Cu el a sobrevivi. Esey pues toch bal la pena pa recorda, pero dentro di dos tres luna, cuminsamento di mei, lo cinco di mei no? Ta ta conmemora einde na na e monumento di Segundo Guera Mundial, monumento di na Pier y Waf cu ami ta kere cu e haya toch mas atencion e conmemoracion ey, mas hende bin. Pa nos y mientras tanto nos tin mi tin banda mi mi primo no sa no sa otro primo pero mi ta primo di su tata Padu Jul o no o bai primo un sombrero ale o bon bini den nos programa awe. Boys a invitá mi kende boys tapoco tapoco Dick aki ta ta bai steal the show algo cu chon aki ta invitá. No Dick ta bo primo manera bo mes a bisa pero Dick bon dia bon bini contento cu bo a acepta pa bin cerca nos aki den studio bo ta sinta banda di bo primo nos ta bay combersa un tiki anto mi ta kere cu lo bo tin basta cos pa conta nos feliz dia. Danki boys. Moro bon dia. Bon dia. Oyentesnan. I pa mi ta un placer ku mi haña un invitashon tòg di parti Boys tambe ku ta parti achterpriem. Ate? Eso si. Famia den famia sa sinta aki. Aparentemente boy no tabata na altura. A su cambio si keda ora i su cambia. Paso e shon e shon ku segun Dick ta splika mi hoy den purá. A landa cerca Guillermo, Guillermo ta mi primo. Sa, cuidado no un. Kende ta ta un ta un tic tac team tin na mesa sinta. Imagina bo primo ta mi primo tambe. Eso si. Nan no nan no wak bon komo. Ke awor aki ami ta akto primo di Dick. Dick su tata Jul ta mi primo. No wera? Awor Guillermo ta ta un primo. Ok. Anto Yu di mi tio. Guillermo Ta bo tio tambe? Sí, German ta mi tio, ta ruman di mi tata. Sí. Chul. Yu di Ernestina. Sí, tan Ernestina. E falsa e tati. Como se tan Ernestina? Como se Ernestina? No, Machi, no se ve machi. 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 Machi, sí. E ta un señora severo, no? Sí. E tabata hopi streng durante cu mi tabata mucha. Semper ta mi tio a. Ora mi tata pone ordo, anto mi tio ta ei, mi so mi ta sika dje, anto e ta kita e ordo. E ta suavisá e situashon. Sí. E nan ta puntra kos, ora ku ta presis? Bisa mama di Dick ta prima di bu. Exactamente, Sí, sí. exactamente. No, nos tambe yega einan, pasobra ta papia di e parti tata, pero Dick su mama, Martina Dick su mama ta mi, ta mi prima. Pero ta en escena ki a ta biba na Kòrsou tambe tòg? Si, Mi a lanta si, diki na Kòrsou. Mi a lanta na Kòrsou, mi a bai skol na Kòrsou Lagere School. Tempu ku mi tata a kuminsá traha na duana. Anto e di mi a bai Kòrsou, pasobra mi tabata seka mi mama, pero seka mi mama dia ku mi a lanta nos tabatin koriente ku awa. Ya nos mester bai pos, koriente tabata e lampinan, entonces seka mi tata ta tin koriente i tabata tin televishon. Televishonnan di preto ku blankonan di antes nei ku bo ta bai pafó draai antena. Sí, sí, buska kanal. Sí, enton semper mi ta seka mi tata so ei. Mi ta por a mira televishon pero mi tata un tiki mas streng ora mi hasi koe mal mucha asina ke mi tata ta manda mi Boneiru bek. So na Boneiru mi tabata mas wild. Si, ta tin ta tin tereno pa bo pa bo kore. Si, na Kòrsou kaminda nos tabata bibi tabata difisil tabata den Mi ta kòrda ta den Pietermaai. Kuminsamentu di Penstraat, e banda di Botica Juliana i Kanti Lamai. Si, Kanti Lamai. Einan tambe mi a lanta, anto kada bes mi ta kore bai di lamá mi welen ta grita mi pa bin bèk. Anto ei mi a keda seka mi tata, seka defuntu Pana ta kasá i mi tata. Te a kria mi tambe, so nan a tuma mi, mi tata a tuma mi promé ku mi a, promé ku mi tata a kasa. Paso mi ta kòrda, mi ta kòrda, mi ta kalkulá mi sinku pa seis aña mi ta tin ku nos, ku mi ku mi mama sa bai bishitá defuntu Chechi na e lugá ei, banda di laman, sùit di e botika na entrada di Penstraat. Sí. Mi ta kòrda, mi ta kòrda un biaha, esei mi no lubidá nunka mas, mi ta kòrda el a kushiná kònkòmber stobá. E ta tremendo den kushina, e ta kushina mes. Wèl, mi ta lubida pidi nunka mas. Kon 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 dushi e kuminda pai di hopi bon. E papel di kushinamentu ta bin tin wi bini dik. Si. Ta papel di kushinamentu. Si, si, klaro. Si. Ok, loke dus di bo pasa parti di bo infansia na Kòrsou, parti na Boneiru. Finalmente bo a bin bek Boneiru ki kon ki dia bo a kaba na unda bo a kaba skol anto pa prome ku bo a kuminsá traha na Boneiru o na Kòrsou? Awel mi a kaba skol na Boneiru. Na Boneiru. Mi tabata bayendo LTS. Si. Anto no tabata bai muchu bon. Despues mi tata a manda mi zeevaartschool na Kòrsou. Si. Anto di zeevaartschool tampoko Mi tabata un tiki mal mucha na zeevaartschool tampoco mi no a cabe. Eri mi bin Boneiru, mi ta corre net un par di siman prome cu nan kima Corsou. Si. Anto eri mi bin Boneiru, bin bek na LTS, eri mi tabata bay den e tempo ta zeebad. Anto eri mi a combersa cu Difunto Tonton Mercera, e tabata den kushina. Anto el a puntra mi ku mi ke traha. Anto mi ku si e di ku mi oke bai bin bek e tardi. Mi traha den kushina, pero ora ku mi a pasa dilanti mi topa ku defunto name Don Stewart ku Richard. Faneyte. E tempo ei nan a puntra mi ku mi ke traha tambe, mesora. Mi ku nan si. Nan di ku mi ok, nan na mi sèn, mi a bai kumpra un karson pretu i un kamisa blanku. Anto ora mi bin bèk, Don Tony, amo ta kiko ku bo a hasi aki amo? Mi ta warda bo bin den kushina, anto Mi traha waiter. Mi a traha waiter. Asina mi karera a kuminsá, trahando komo busboy. Ingles tabata masha djaktea, ni español. Pero Na kaminda nan a drecha. Na kaminda nan a drecha. Sí. Dus bo a kuminsá traha na Zeebaat. Na Zeebaat. Di skolinan bo a kuminsá traha na Zeebaat, anto waiter den promé instante. Sí, ok, nos tin e busboy pasobra ya e tabata un professional. Kita mi kofe mesa. Kita kofe mesa, pero asina mes mi tabata sirbi tambe ku e order na mesa. Ya. Dus einan bo a kuminsá sinti holo e kushina. Pasobra waiter ku bellboy ta bai bin dining room, kushina, dining room, kushina. Mi tambe a konosé e e e sitio ei basta bon pasobra mi tambe a keda dos aña i piko ei den nan trahando. Esta e Zeebaat ku despues ta Flamingo Beach Club ku despues a sigui kambia nomber bai. Pero despues dje einan. Ma kon nomber esta di kompleto? Eldrid Angela. Eldrid Angela. Sí. No teve. Sí. Pues despues ku e e proseso ei a inisiá asina ei, bo a kuminsá traha, bo a kuminsá busboy, waiter, ei dennan den Zeebaat, anto kiko kon a sigui? E no, despues mi a bai Aruba. A bai Aruba. Mi tabata hunga futbòl, anto nèt e tempu mi tabata hunga den Sunt. Sí. Sunt a lanta, mi a bai ku Sunt Aruba. Ora ku mi a yega Aruba, ora ku mi mira e hotelnan, anto mi a topa ku un bon amigu di mi ku tabata Frank Gulu, un mentor, un chama ku mi ta apresiá te ku awor aki. Anto ku el a puntra mi si mi ta interesá Traha. Mi di ku nan si, mi ta interesá pa traha. Anto ku eri nos tabata kombersá na na Lago, den e porta di Lago, mi ta kòrda tin un telefòn públiko ei. Anto ei nos tabata kombersá. Anto e di ku mi warda un ratu. El a bai yama su doño di trabou. Anto einan pará e ta bisa mi. Tende ki nan ke tuma bo na trabou, pero dishwasher. Dus bo ta bai kuminsá laba tayó. Mi di awel, bono, ta trabou ta trabou. Den kushina bo ta? Sí, den kushina mi mester ta. Anto ei mi a kuminsá laba tayó Den un paña nan ta naba un paña manera un paña di un uniforme anto di prizon. Ahí. E tabata na Coral Strand Hotel na Aruba. Esei ta Aikohen at. Aikohen, si. Anto ei Frank a hinka mi den kushina. Anto mi a kuminsá ta kaska kabaron, pela batata. Sa tabata un di restaurantnan mas druk e tempunan ei. Na Aruba ku bo ta haña bo un doshen, treshen dende tur e nochi. Anto ei mi a kuminsá desaroyá ora ku Frank a yama mi bisa mi, ok awor ke nos ta bai drenta kushina bo ta bai kuminsá hasa webo. Mi a kuminsá hasa un webo, mi a kuminsá a herde webo konta un medium, un medium boil egg, un soft boil egg, hard boil egg. Ai mi a cuminsa siña, mi ta mira nan tabata traha pancake, tur cos ta fresco no, pancake, anto mi tambe cuminsa ta traha, anto mi ta traha mi ta proef nan, pero nan tabata wak mi den camera, anto mi tabata hinca cu e ta yo hinca bo e mesa asina ke ora ke doñonan ta bini, so mi mes tabata traha, anto mi tabata proef, y asina mi a cuminsa desaroya, mi a bira cook helper. Di cook helper mi a sigui sigui desaroyá den hotel, despues mi kuminsá traha anochi, despues bida di anochi a drenta, bo ta haña bo ta traha sali ku e trahadónan bai dal un serbes, dos serbes aki, ahí mi a kuminsá sinti e e smak Di trabou i e sabor di bida. E sabor di bida den hotel, anto e tempu ei Aruba tabata Aruba no. Sí, mi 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 ta mi ta ora ora bo a menshoná ke men nos. A bai huntu? Sí, Aruba, sí. Lan mi ta kòrda Lan. keda. Abo ku Lan a keda? Sí, Lan, Eddy Martina, nos tur a keda. Sí. A keda Aruba, Eddy nan tabata traha den Lago. Sí, pero bo a keda den e hotel huntu ku nos? Sí. Sí, na na Standard òf ta unda e lugar ta ta, mi no ta kòrda presis. Anto ku ora ku nos a drumi anochi, ku Lan a disidí keda keda. Pasobra Lan ta traha aki nan Bombon nan Saliña, na Star Company. Lan a yega Aruba un a bala, Lan a disidí keda keda Aruba. Anto anochi ku nos mester biaha bin Boneiru, siguiente dia Ibi sera hosi ku bisa, Lan, kòrda bon, Aruba no ta Boneiru. Deskurashé. Sí, Ibi ta papia pasobra Ibi ke ben kon amo bin huntu ku nos yega aki Aruba bisa ke ta keda, no e Boneiru mas. De la desertá. Abo Lan. Lan Yanga ku Eddy Martina. Eddy Martina, si. E rino a mi keda, nos na un kuarto, pero mi tambe bai biba huntu ku nan, despues Nacho tambe bin. Si, nos ta di Tera Korai nana, anto ami ta traha na Nacho Ignacio. hotel. Nacho Ignacio. Teo. Teo. Si. Ke mene tin mas swak pisá anto. Si, si, pero ami tabata mucha, no? Ami ta semper riba bankero mi ta ta. Ta, pero tur e kuater e ta desertá, keda Aruba. Si, nan a keda Aruba, nos bin Boneiru. Si, anto ri Frank. Tera Correa ta e disertacion ei. No, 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 e no ta, pero amo nan a yega, nan a gusta Aruba. Bo ta mester tene Dick su, su, su splicacion cu amo ki ta, ta, el a gusta e parti di, di, di e parti culinario y ayi nan baña bo cu un hende, un koki, un hende di Tera Correa, un hende cu conoce bo, cu a yuda bo pa bo sigui cu e loke cu bo ta. Ku bo a gusta anto e trabou di Eddie ku Lan a bai traha den lago bo di? Sí, Eddie ku Lan a bai traha den lago, anto bo ku ami a bai traha na hotel ora. Ami a bai traha na hotel e tempo e ganando 35 florin pa siman. Pero bo tene duru. Sí, mi a tene duru, sí, mi a tene duru einan. Despues mi a, despues ni un luna, dos luna, Ya mi a cuminsa traha independiente. Dus mi so por a traha via Frank. Esei ta un meneer cu a siña mi tot het met y ahí mi a cuminsa desaroya mi mes den cushina. Y ora mi a haña bai cu ta un chef ta traha traha na Strand, el a bai habri Divi, el a puntra mi si mi ke bai kuné. Mi di bono. Anto ei mi subi un trapi mas alto. Pa trabou ku Jan Dammerman? Jan Dammerman, si. Tambe ta traha na Strand despues? Si, tambe traha na Strand. Nos ta traha huntu na Divi, despues nos ta bin traha huntu na, nos ta bolbe topa kinana na. Na Boneiru. Sí. Siguiendo di ke men na Aruba bo a cambia mas hotel of? Sí, na Aruba mi a cambia diferente hotel. Diferente hotel. Pero cada hotel cu mi a bay, mi a bay un trapi. Sí, sí. Y cada un trapi cu mi subi, mi tabata haya un bon salaris. Bon salaris y I bo a siña, bo a desaroyá. Sí, mi mi a desaroyá via buki tambe. Tambe. Ku mi tabata haña buki, si ku Frank mes tabatin hopi buki ku el a bin kuné di su estudio ku el a hasi na Puerto Rico, pasobra Frank sí tabata un kòki diplomá. Sí, sí. Mi ta mi ta kòrda e tempu ku el a bai afó, ku el a bai studia. Ke men bo ta hopi gradesido na loke Frank a hasi pa. Masha gradesido mes, ta un amigu di kurason. Un saludo p'e awor aki, pasobra el probablemente por ta skucha bo. Sí, un Frank tabata un amigu, un ruman, i ami por bisa un amigu stimá, pasobra ku Frank a yuda mi hopi. Tempu ku despues ku mi a bai lag'é tambe a bai otro hotelnan. Anto ku mi tabata yega hotel, mi tabata haña e chef tabata pone un lista pa ora ku mi bin atardi kiko mi mester wòrdu, kiko mester wòrdu traha, ku nos tene un lista di un mes en plas. Anto ora mi yega mi tabata wak e lista mi ta bisa e e ta ki kosnan aki tan? Pero e chef tabata un franses. Anto e tabata skibi e kosnan di ora na franses. Anto ku den momento mi ta kue telefòn, tempu nos no tin selular, mi ta kue telefòn mi ta yama Frank. Frank mi ta kòrda Frank tabata traha na Holiday Inn, e tabata chef na Holiday Inn. Mi ta yama Frank mi seta Niki. Tin un sòpi kinanan un nòmber. E di ku mi no ta fásil. Ta fásil. Kue bo ta kue e sòpi bo ta hink'é den otro, anto bo ku kla. Pasobra normal ántes nan ta kosnan di bleki nos tabata haña. Ya, berduranan di bleki, pasobra no tin berdura manera berdura fresku. Berdura di bleki, anto bo ku. Ora Frank a bisa mi ta asina ke asina ke sopi ta, pero ta e nomber. Anto ora e ora ku chef yega asina chef ta prueba e bisa mi very good. Mi si Kla. Kla. Ora ei ta mi a haña mas konfiansa den mi mes ku mi por a sigui desaroyá mas. Awor Dick, bo ta na Aruba. Ami ta, entretanto ami ta na Kòrsou, mi a bai Kòrsou, mi ta tin e tarea pa vigilá Niagara, yega fe Aruba, ken mi ta mira baha fe Niagara ta Dick. Dick ta tur kaminda, Dick ta tur kaminda. Si, si, mi ta kòrda, mi ta kòrda, mi ta kòrda esei, ma ya. Mi tabata un tiki mucha anto mi tabata wild no, anto mi bisa no mi ta bai Boneiru bek pasobra mi ta kòrda mi kita fi trabou, mi tin trabou na Aruba, anto yori nos a bai ami ku difunto Ronnie Pieters un bon amigo di infansia, nos tabata move tur kaminda, anto mi a bai nos a bai Kòrsou, nos a bai serka difunto Kunchi, anto nos ta papia ku Kunchi, bisa Kunchi nos ta traha anto pa nos haña un pasashi bai Boneiru. Anto e rei nos ta bai, nos ta traha, hisa cargo con e, pero ami ta hisa cargo si con e ta mucho pisa. Anto ora cu nos ta drenta haf di Corsou, mi ta mirando, mi mira Intercontinental mi dilanti. Intercontinental na Corsou. Mi di, eh, mi ta bay wak cu mi pone un trabou. Anto e tempo mi ta tin maleta, no saki plastic cu mi paña aden. Anto mi bai. Intercontinental. Mi bai combersa cu e chef. Mi un trabou. Mi un trabou, mi topa cu Bush, mi dico, net e Bush ta bai bai den les di douane, ta, mi di Bush tene ki mi a trabou. Mi ta keda, e ora Bush mi a yuda mi cu e pañanan, i bo con tanta cu mi ta biba na na Corsou, na otro banda ei, cu ta ruman di mi mama, cu ta famia Bush tambe, ta achter, ta primo di Bush. Anto, si, anto e ri, mi a haña un trabou na Intercontinental. Mi di, net, e ri mi bai traha na Intercontinental. Otro cushina? Si, otro cushina atrobe. Esei ta ki aña mas o menos ta? Esei ta den 72. Si, 71, 72. Si. Ma drenta douana, anto mi a gara ta biaha entre Aruba, Kòrsou, Boneiru. Manera mi ta bisa mi ta einan bo tin loke nan ta bisa bewaking. Abo ta para pa observa, vigila ku tur kos ta bai bon. Ma mira dik ta baha fe Niagara, nan ta bisa so mi sa Niagara ta bin di Aruba ta hasi su kosnan baha karo, karo despues pa Sigui pa Boneiru. Sigui pa Boneiru. Diga bai un rato bin bek, diga kila a trabou. Einan el a keda. Eri mi einan mi a keda Kòrsou. Mi a keda Kòrsou, mi a traha na eri na Intercontinental na Kòrsou. Kuantu aña mas o menos? Mi a traha un aña mas of menos. So tur kamingo mi a bai tin ta dos aña, tres aña. Sí. Dus bo a keda un periodo na Kòrsou, despues di Kòrsou ei? Despues di Kòrsou mi bin Boneiru. Mi bin Boneiru. Mi bin Boneiru, mi bin traha, mi ta kòrda mi traha na Hotel Bonaire. Enten mi traha kòki tambe. Sí. Tempi ta tonton mes ta den kushina, mi traha na Hotel Bonaire, despues mi a kita di Hotel Bonaire mi boli bai Zeewater tro. Sí. So mi bai seka Don, Sí. Don a pone mi boli entra waiter tro. Pero pero tempo Camino bo a cuminsa. Sí. Pero tempo cuminsa bin caba no bin caba no bin sigui. Bin sigui no. Pero bin sigui. pero cada biaha cu bo a kita fe di un dje hotel na e bai un carta di recomendacion Sí, sí, algo asi sí? Sí. Sí, sí mi tabata so Frank mes tabata bisa mi cu ora pidi un carta di Rekomendashon. Anto tur tabata un step mas alto, kuminsá fe helper, second cook, first cook, chef de partie. Despues mi bolbe Aruba bek. Sí. Pero prome ku bo bai akinan bo a traha huntu ku ku bo a konosé diferente kòkinan dje tempu ya manera. Bo menciona Tonton Mercera caba, Luciano Piqueri. Luciano Piqueri, defunto Wadin di. Wadin Anthony. Si, corecto. Mi traha Di cu. Rincon. Si, di Rincon. Mi traha hopi cu mucha yong tambe cu ta tin mesun edad tambe. Tambe. Cu tin nan ta den cushina, no, tin nan, mayoria nan ta traha mas. Bo traha hunto cu Papari? Mi traha hunto cu Papari. Tilman. Tilman, si. Koki? Sigur no? Si. Papari Tilman, oh, hombre. Koki cantante. Papari cu Luciano ta compare di otro. Luciano Piqueri. Luciano Piqueri, anto mi tambe a traha hunto cu nan como waiter. E bus di hotel Bonaire anochi ta hiba e nan cas, pero tin bia e awonan aki nan ta bay cu mi den auto. Mesa. De kore kore pasa konta punto. Si si nan nan ta dal e salu no pasobra e koki no nan kaba nan tin dal un betro pa baha kansa di mes waiter tambe anto ori nan ta bai ku mi den mi auto pero e kos ta ta ku ora nos a yega kas papa di di ku mi e ta kompaña mi pa iba komper kas ke mi a bisa stop trabahando mi ta Luciano nos a yega trabahando Luciano tambe ke kompaña mi pa iba komper un triol E ta keda bai bin e ta keda bai bin. Pero wak Bo menshona nomber di Wadin Anthony ta un tony ku bo no ta tene masha di dje. Ami pa kasualidad mi a sibié di dje den un di e e bukinan hendenan di Boneiru. Wadin di Rincon e ta ta? Di Rincon. Bo konta di Wadin. Ta bon kòrda pasobra bo ta tene siempre di Tonton pero bo ta tene hopi di Wadin. No, pasobra Wadin tabata mas tantu traha desayuno. Sí. Desayuno e tabata traha, bo yega Wadin a inta efe kuator. Hotel Bonaire. Hotel Bonaire, efe kuator di mardugá pa yega haña tur kos kla kaba. Ta yega pa yega djis sirbi so, nan ta sigui hasi nan otro trabou i bo ta sigui riba ku lokual bo tin a prepará laga keda pa e kòkinan ku ta bin traha desayuno. Nos toka di tonton. Tonton mester ta un konsepto e awe ta ta. Bon koki. Sigur, sigur. I kiko bo ta dikon e tabata tene nan aki ta papia hopi esena aki di di tonton? Ke men di splika mi, mi ke tok haña mas informashon kon kon bon e ta ta. Tonton tabata hopi bon pasobra ku e tabata uniko boneriano ku e tempu ei ku tabata na Boneiru ku tabata traha koki i tur hende tabata tin un respèt pa Tonton pasobra e moda ku e ta trata hende ya e ta un persona hopi amabel den kushina i e ta un persona ku gusta Papia e gusta combersa over deporte pasobra e tabata un president di ATC segun mi. E prome president di ATC. Si. Anto e di door esey cu Tonton tabata un persona y e tabata conoce tur hende y tur hende cu mester un conseho ta yega cerca cerca Tonton. Anto ora bo tende Tonton ta bini bo ta tende ta fluit. Anto de ke fluit si bo tin algo ta come of bo ta haci algo mal e ba core sconde so e fluit e ta fluit subi e trapi anto e ta fluit subi trapi nos a heta anto yega aki laga nos core sconde of no sconde locual cu bo ta haci si cuminsa haci cu bo ta sinta ba yega e ta haña bo para. Ku bo kuchu of sa e ta e pa e manera ke e ta trahando. Pero e ta un bon e ta un bon taktika si no pasobra ken ke tuma medida ku hende tambe ta un taktika. Si e tabata un persona. Bo ta graba un fluit i la keda fluit henter dia. Si si si. Si don donde kualke nan tambe ta studia na Puerto Rico. Ah si. Oke. Tempu di Flamingo Beach Club ku el a bin traha e nan pasó Tonton a move entre Flamingo Beach Club ku Hotel Bonaire mi sa un par di biaha segun mi pasó mi a konosé na ambos hotel. Mi tambe a traha ku nan na ambos hotel. Pero e ta chef kok. Si. Si. E ta e úniko boneriano ku bo bisa. E tempu si. Si. Pero e ta e ta un koki ku papel. Si, exactamente. Si. Manera mi a menshoná e kòkinan ku ami a konosé na Hotel Bonaire, Dick a menshoná Wadin, bèrdat? Mi tambe a konosé Wadin, pero e tempu ei mi no tabata traha na hotèl paden, mi tabata traha den kurá. Ami ku mi tata, nos tabata hasi trabou di, por bisa, fèrf, nos ta fèrf henter e hotèl ei. Hotel Bonaire, mi tata ku mi, ku algun hende mas, Tony Clarenda, Ciro Paula, kende ei nos mi tata tuma e trabou ei anto asina mi a konosé Wadin pasobra mi tata ta konosé bon aparentemente nan ta famia anto despues mi ta kòrda ku kena ta hasi un chansa. Rufin tambe yegando Wadin di ku na awe si ta kla boso por skapa paso nos a kuater, kuater a dormi. E ku mi tata ku Rufin ku mi. Asina ku mi tambe a konosé e e grupo di kòki ei, esta Wadin, Luciano, Tonton, Papari, mi a konosé nan mucha seka paso despues ku mi a bai drenta hotel Bonaire anto ora mi a haña e mesun grupo di esnan ku ta konosé pafó, bo a konosé nan di parti paden ora. Asina e dik. Dus e ora e dik na Boneiru, Flamingo, Sint Bart, Flamingo Beach Club, bo bai bin bek, bai pasa tur Aruba na diferente kushinanan ku bo a konosé di paden, yega bin bek, kaminda bo kuminsá seka hotel na na Flamingo. Si, na Flamingo Beach mi ta kòrda ku mi a traha komo por lo menos sinku pa seis bia. Mi a traha ku Diferente doño. Mi a traha cu diferente doño, mi ta corre prome doño tabata Boogaard. Despues tabata Alfredo Flores ne, hunto cu Alfredo Flores, despues mi a traha cu Emma Cama Bomonsemi. Tambe ta tin zee, pero e tempo ta zeebaas, no? E baraknan nan ta tin. Despues mi a bolbe traha cu Divi, pero mi tabata bay Bin bek. Kada bin bin bek, mi buska trabou mi ta haña. Debí ku e e kon ta bisa e e trabou ku mi a bai laga atras, dus e eksperensia i e bon trato ku mi a haña i bon trato ku mi a duna nan, semper nan a tin e konfiansa di mi ku semper ku mi a bin bek mi a trabou. Porta tabata, si, porta. Yega pega un bes. Si, yega, buska trabou. Buska trabou anochi, kuminsá traha den dia. Sí. E ta un bon, ta un prueba, no? Sí. Ku ta, si bo ta bon trahadó, nan ta tuma bo. Na, Pero komo ta keda bula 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 asina? Sí, Ta no, bula aki, bula allá, bula No, aki, di bula allá. bico, no, tempo mi tabata mucha, no? Anto, Pero bo crece dik, ki, como a sí, crece. sí, anto, Ta kiko besero ta pasa dik. ku, ku mi a ta bula, so ti ora mi ta bula trae e mucha muhernan nan. Ahí está. Sí, mucha muhernan ta bin Cuando keda. ki chula bo ta no? Nan ta bin keda den hotel. Mi ta sera konosí ku nan, nan ta bisa mi na Aruba nan ta biba. Ai, mi hinka Aruba nan tras. Na Jula, mi mama na Jula, na asina tin na yòm sa. Asina. E ta, pasobra mi mama ta, e ta keda na kai mi mama dor ku su mama ta na Kòrsou, ta traha na duana kinan. Anto e ta bai, sa, konkistá su, su. Manera su su chechinan. Anto despues ai banda nan e ta e ta conquista un anto e mamanan ta bin na casa mi mama bin zundra si no ni mucha muher yama Julita paso tur a bin a primiti mi abo tambe a kai den. Si asina ei mi tabata move trae mucha muhernan anto p'esei mi tabata wanta na hotel pero tog tur caminda cu mi yega Mi a haña trabou. Te men ba drai Kòrsou, Aruba, Boneiru, Boneiru, Kòrsou, Aruba. Ba bai Isla Riba tambe? No, Isla Riba mi no. Si, bo no a bai, pasobra bo bai mas ariba. Ma yega Hulanda. Si, ma bai Hulanda. Ma yega Hulanda, ke ma haña na Hulanda? Dik. Yo komo dik atrobe. Si, pasobra mi ta ta, mi a bin traha na Boneiru, no, mi ta traha na Aruba. Anto tabatin un solisitut habrí pa traha na Hotel Vakschool na Boneiru. Anto ami ku Frank nos ta tin hopi e kontakt na Aruba, so Frank ta traha na Holiday Inn, ami ta traha na Sheraton, so mi a traha na hopi hotel, ta kasi tur hotel grandi ne, pero ku diferente posishon. Anto ami ku Frank a solisitá. Mi ta acorda ta tin e gobierno aki na cu ta tin dos counterparter cu ta traha na Hotel Vaxholm. Cu ta un ta di Aleman, otro Suizo ne. Anto. Kaiser cu Ruselak. Kaiser cu Ruselak. Anto eri nos a bin, nos a solicita como dos boneriano. Anto eri nos a cay den e solicitud, nos a haña un oportunidad di bin bek Boneiru. Tabata na 81. Nos a bin bek Boneiru pa bin tuma over na Hotel Vakschool. Tabatin e tempo e difunto no Jul Carena Dui. Dui, si. Dui, Dui Paco. Ta tin Nel tambe, Nel ta bin yuda nan. Nel Nicolas. Anto nos a tuma over. Einan nos a kuminsá duna les na. Hotel Vakschool. Ke meni ta un stap atrobe. No, toch ta bon pa nos para kiti na e Hotel Vakschool. Ta un kos nobo pa Boneiru, un konsepto nobo. Anto UNDP, United Nations Development Plan, UNDP, nan a introduci e sistema. Ta bin Fritz Kaiser anto ku Henry Ruslak. Nan dos a bini nan, anto nan a kuminsá ku un Hotel Vakschool na Boneiru. Pasobra ta tin e nesesidat. Pa trahadó den sektor turístiko, hotel, restaurant, turismo a kuminsá desaroyá. Anto Paco, Tui, Francisco Clarenda, manera ta yam'é, Paco, un figura masha markante, tabata einan huntu ku nan. Anto mi ta kòrda Frank a bin, anto abo tambe a bini ora ei. Sí, mi tambe a bin Boneiru, anto ami a traha ku Paco sí kaba na Aruba. Nos Paco fin na Aruba, esei tabata mèter di. Den Sheraton, anto ami ta den kushina. Dus mi a tin un lazo di amistad, nos tabata conoce otro caba. Y ta un hende masha amabel. Masha amabel, masha amabel. Diplomatico tambe, no? Cariñoso, diplomatico. Si, e tabata un hende, mesco cu sta e difunto Paitonan, cu con Paito tabata como un meter di, mester ta nechi na bo curpa, si, un persona. Ta imagina shon, shon boy. Te awe ami ku Fresco ku Dragta Fresco mi komper nos a moto shon. Mi ku hende mami bisa om kon bai shon boy mi sa mesora ku ta Freds anto nos siñ'é dor di Paco. Anto un waiter ki nos tin un waiter ki den kas. Nos tin un waiter ki Nos tin waiter pa Kiko straño di. Kiko sa tio? Waiter ki sinta. Dikon no pa no sa ki no ta bebe por meno. Sa ku kual e inkubasie periodo ta di kos. E waiter ki ta bula di control pa kushina bin bek. Si, awor ku bo menshoná nòmber di Dui Clarenda, Dui ta Ta otro persona cu ta toca nos na famia, no ami, pero mi casa. Tu famia mi e horta tu na famia na tio. Si e ta. E na horta tu na famia no no keda mi famia. Dui ta ta primo di di mi suegra. Ah bo ke bo. Ora ma bai yega bai busca sintamento nene na kinan cas. Anto maya Dui e na mi ta conoce Dui. Anto ori e chata bisa mi ta. Pa mi ser reconocí, mi ser reconocí, anto Dui a papia na spañó. Anto Dui ta bisa Dui ku e muchanan aki ta frei di su yu muhé. Anto Dui a lanta shake nan, Cuídala bien que vale mucho. Cuídala bien que vale mucho. Cuídala bien que vale mucho. Dui ta un autoridad, ya, ke traha na Hotel Meliana aki na Venezuela. Si Dui si a traha diferente caminda. Nos a bai Venezuela un bia ku tempu di Flamingo Paradise ta aki. Nos a recorda cada bes na tur. Nos bai Dui ta tin un nos topa un bia ku Dui ei banda no. Banda in Puerto La Cruz na Hotel Meliá. Amo ki tabamo di mil campaña. Si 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 si. Masha masha. Ya nos ta lubida hende na ei no pero. Ta yama. Y ya nos aki cu ta corda e pidanan aki ta bon pa trece pa trece dik pasobra mi sa di cu amo tin un trayectoria masha largo ainda falta basta cos pasobra nos a yega Hulanda awor e bida na Hulanda ainda nos no sali for Hulanda pasobra ora cu mi a yega Hulanda mi a haya dik na Hulanda nan no por ta traha na Hulanda No ok despues cu mi a caba nos ta duna les aki na hotel vakschool hotel vakschool mi a Cansa. Cansa, casa. Cansa, casa. Tres aña mi a traha cu Hotel Vakschool, mi a yega mi di no, mi kier sa cu mi ta bay den grandi, ta basta. Anto e ora ey mi a scoge, mi di wak, mi den grandi bay Sint Maarten, pero Sint Maarten mi ta tin famia. Anto mi di no, mi ta bay Hulanda. Bo, mucha muhe ta tin Sint Maarten tampoco? No, esey, no, esey mester a core pa mucha muhe su. Sí. Digo, tur e famianan ta bringa pa pa diga di naki, niun ta tei. Sí, ata un ta bel. Pero toch prome cu bay nan ta pa historia hotel pa school bo tabata e cos un bon decision pa nan a bin cune e ta funciona bon. Den comensá ta importante pa nos tin informashon ei tambe. Sí. No, na hotel of school e tabata un bon pasobra ku e temponan nan tur hende ta traha parotin. Ke men di mi tabata kontento ku ta tin un hotel of school a bini ku hopi hende tin un sabiduria kiko ta nifiká. un waiter of un kòki pasobra e ta un arte. Sí, mirando kon bo mes a kuminsá, no? Sí, mirando kon mi mes a kuminsá, anto poko e tabata un arte pasobra e muchanan ku tabata drenta ta bèrdè bèrdè. Sí. Ay tata. Bèrdè bèrdè, no sa kon pa tene un glas. Patriótiko òf? No, esei ta dio patriótiko. No, bèrdè bèrdè, chul ta bèrdè. Sí, sí, tempu ta bèrdè. Anto ya, mi ta haña ku. Ku tabata bal la pena ku nan ta tin un. Un direkshon. Un, sí. Ma mora ku e muchanan tambe por a, ora ku nan sali, ora ku nan drenta un hotel, so bo no ta drenta un profeshonal na hotel òf skol ora bo sali, pero ya bo sa kaba bo bo tin, sí, bo sa un stap Bo tin un vooruit. struktura. Si mi no ta kibuká, pa nos tòg tin e informashon i dokumentá, Roeselare tabata atendé bastante asuntu di waiter. Si, Kaiser ta mas kushina. Abo tambe ta kushina? No, ami a bin pa waiter, Frank Gould a bin pa kushina. Anto ora ku nan a bai nos a tuma kompletamente over huntu ku difunto Dui, huntu ku Nel tambe. Despues Joe Coffey a bini. Joe Coffey tambe, mi ta kòrda. Si, Joe Coffey a bini, enton Joe nos ta traha hopi na Kòrsou huntu, nos ta traha na Intercontinental. Ami ku Joe. To, nos a bin Bonaire, ami bin Bonaire, tambe a bini, nos a bole topa. Akinan. Akinan. So nos a traha hunto kaba i ku Nel tambe mi a traha ku Nel na Zeebad. Si. Mi a traha ku Chanol tambe? Mi a puntra ora te. Si konosé Chanol si, pero na. Chanol, no, no, nos no traha hunto, pero mi tabata mucha. Mi ta bay yuda Chenol den cushina na Palermo. Sí, mi ta bay yuda Chenol, so Chenol ta biba den Tera Cora. Tera ta mi famia ta, so ta sobresalí hoor. Anto mi bay Hulanda, mi a topa cu Chenol na Hulanda na. Mi ta bay seca dje na su cas. Pero tempo ya no ta cushina mas. Nel tabata ta waiter tambe. Nel tabata si, nos tres tabata mas parti di waiter, anto Frank den cushina. Ta cua parti bo ta gusta mas di den cushina o waiter, e parti? Mi, no, despues mi a cuminsa gusta mas tanto den cushina. Waiter tabata great, so waiter tur dia bo tin cen den bo saco. Tur dia bo tin dollars. Anto mi ta tin, mi ta cambia binti dollars esaki. Anto mi ta bira un pake di dòlars. Tempu na ainda kiko ta por a gana ku dòlars? Pero bo ta tin hopi kontakto ku masa di hende, no? Un momento, Dick. Oyente, bon dia. Bo ta di aire. Bon dia. Bon dia. Cha nos tabata traha na festival na Nikiboka ei. Anto Yanchi Yang a su kabes una ta bai den e ei banda nei. Cha nos a kita tur rabo den kabes una ta la sopi kuné. Ta bus por aclara mas ken ta Chanol. No. Boys a duna señal ey. No, Chanol no. Mi ta kere Chanta ta referi na Papeo. Ken? Papeo? Papeo. Ki Papeo ta? Ken ta Papeo? Esey ta un otro un persona cu tambe cu a biba den Tera Cora hopi aña pasa. Di cu tambe ta cord'e. Nan ta bisa, ami no sa, ami no a mira, nan ta bisa cu e ta kita rabo di cabritonan. Kita dicon? Tra sopi. Tra, e bon si, un bon E ta idea. mata e bestia pero ta. E rabo nan so. Taba pasa ku pa di balkon ta su sopi sino ki kabritu doi de rabo i ta pasa. Makabro si hombre. Si mi ta kòrda papel e ta bin na defunto Mercene. Papel ta di Boneiru mes o? No, di Kòrsou. Kòrsou awo ki tin e otro meneer ei tambe ku ta aki awor aki. Su yu. Ta su yu? Ta sa, ta su yu. Freddy ta su yu. Ah, ok. O busa con. Pero ta hende hopi rapido ki ta rapido. Con busa, ki bo sa den bo buki? Bo sa ta cosa cosa skirbi no. Poco y papia, papia si to. Si, ta para papia unda bin hopi na Boneiru aña nobo nei hunto cu defunto Walter Comeback cu Nelson. Mi ta corda nan so cu Ten mi tabata mucha, anto mester tur djaluna mi tin ku bai, mi ta haña, mi tin ku bai pasa den e kas, kana rond e kas, anto mi ta haña bintisinku sèn. Tur djaluna mi. Dies Pa mi plaka. bai, si. Suerte. Dies plaka, si. Anto dies plaka ta hopi sèn, den benta basta limita. Ko, Si. Si, yes. Si, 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 es Bob. Si, nos Pa no, tin pa nos no, Mbappé. a ves, no, ta- ta- boso boso a produci hopi eh, waiter, kokkie, si, ku menshoná un par di al, promé alumnonan di hotel van school ku a yega leu tòg. No, esnan ku ku ami a traha ku nele, eh, mi por menshoná mi mes ruman ku ta Hensley, ku ta trahando awor aki, el a na kaba skol, na 30 Hensley ta Berambela, no? Hensley Sí, Berambela. na 30 restaurant TV. Mi conoce Edwin, eh, mi ta corda ki su fam ta, pero e ta trahando na Edwin Jansen, e ta trahando ketu bai na Flamingo Beach. E tin 35 aña na Flamingo Beach. Mi conoce Beeltje. Beeltje. Beeltje ta trahando Zaragoza. cu den den turismo, Sí. pero no ta trahando na hotel mas, pero e ta cu turismo. So, E por una eso vez pues. pa hotel, e ta trahando den turismo. Pero de hopi di muchanan cu sali, tene ta trahando, pero hopi nan no ke tuma responsabilidad. Sí. Pero unda e sitio e tabata, e, e hotel vakschool? E tabata na schoolgemeenschap. Kaya nos tabata kana bai pata. Awor ki nan kansia completamente un school completamente moderno. Awor ki ta otro amigo di mi mes a duna les nan ku ta nochi. Anto ku Elsie tambe, mi a traha ku Elsie. Elsie tambe ta duna les nan, nan a baha ku penshon. Mi ku Elsie net nos a traha hunto. Elsie ta traha waiter, ami ta traha den den kushina, pero nos a keda ke ke amistad, no? Pasobra nos tabata koki. Kon kon E bin asuntu kon di- bin Bisa ku mane mi tin un yu ku a a kaba den e parti di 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 kushina ku ku waiter ei. Ora ku e muchanan sali for di for di skol ei mes nan ta sali hopi bon prepará awoki. Paso skol tambe tin tin kushina asina moderno. Si Nonchi ku Leo anto ta tin un jufrou mas nan tres ei ta un team ku mi ta bisa ku ora ku e mucha e yuki a djis bai bai Ezi, ezi, bai traha. ezi semelera ta ta kolega, si. Si, ora ku el a djis bai traha e hendenan no ke p'e stòp di traha pero dor ku e ta tin E ta tin gana di sigui mas di su estudio, el a el a para un rato kesey en sigui bai den den restaurant. Entonces nan no ta ke p'e stop di traha, entiende? No, e mucha ki ta muchu bon e asina ei. Pero tin ke menshoná un kos hopi importante, mi sa ku bo sa kai riba dje. E ta bisa ku hopi di e nos hendenan mes nan ta hui responsabilidat. Nan no ke karga responsabilidat. Por ta mira esei komo un karakterístika di di nos boneriano ku ya mi no kere nan tradó usa mi tin mester karga responsabilidat. Bo ta mira esei un un algu di nos? Si, mi ta mi ta kere nos ta tin miedu di enfrentá I tuma risiko. i tuma risiko e responsabilidat. Pasobra ora ku nan tabata mira kon e otro personanan ta, ku nan ta tuma responsabilidat, anto e boneriano mes no tabata yuda nan. Sí. Kende e boneriano mes tabata buska unda di di bai kontra Sí. di nos mes hendenan. Anto ora einan tiene ku tabata haña miedu, bisa no, awel mi no mi traha asina ki so, ku mi bira hefe, aunke ta bai kontra mi. Sí. Pasobra manera mi, e ta meskos un politiko, no? Tur hende konosé mi, pero asina ku mi drenta politika, Ku mi tin ku abo pone ta mi algu. bon amigu, abo a hala pia pasobra ami ta un koló. Sí. Asina ta den hotel, pero ya. Pero au, au, tin oyente? Oyente, bon dia. Bon dia. Mi yama atrobe. Papiando ku hende di Koki Tonton, mi ta kòrda tempu nos a bai Chile bai toka bai promove turista pa Boneiru, Aldo Tonton tambe a bai komo koki pa kushiná kumida antiano. Ta tin nochi antiano, nos a bai ku kada kabritu Tonton a bai kuné Chile. Nos a keda kasi dos siman aya. Anto ora Tonton tabata kushiná e nochi antiano ei. Oke. Tòg. Hole serio kaba ta Jeff Kua grupo ta papia di dje? E Steel Band. Silver Silver Bullet. Ok, no dis pa e oyentenan sa, no sa pero. Enton mira kon mira kon no, bo ta bai ku un koki pa kushiná bo kos di kome ainda. Ah si. Interesante. Interesante. Ya no kohe papeu, kome amo ku ta. Bo bopeu. Tra tra sopi sopi rabi rabi kabrito, tin ossa status su, geiten status su. Pero ya, Sidi, no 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 da momento pa cansa. No te Ay buri, ah buri pare. Ora papi ku rabi cabrito ki amo kita Deus se come sora. Bon, na extraño ku ta corta rabi. Paso mi se documenta tu e E cabrito me abire mo ne dobro mano to, Luis, o no? I kon tantu huimentu pa e rabi kabrita ei? No, bo sa, pasobra. Double gold. Ta kosnan ku lo a pasa, ta kosnan ku ami no a mira nan pasa, m'a tende. Sospechá ku nan a pasa. Semper mi ta masha kouteloso ora mi ta ekspresá mi mes riba sierto kos, ku tin hende envolví den dje ku mi no tin prueba. Anto, ya. Pa mi trabou semper ta mi mester tabata asina, mi por tabata otro. Sa ku papia di e koi den den bani subi blanco den un biaha tin un fenomeno sa ku ta kòrda ku e kabritonan ta pèrdè orea. Ata ata Sa ku ta kòrda ku si ato e tempu ta tin asun di chupacabra ta tin e E fenomeno di chupacabra ei anto Come orea. Mi a bo abi ta traha pa korant busa bo ku ta busa sensashon no pa korant bende no amo chupacabra ta ataka kabritunan den subi blanco pasobra ta berdad mi tin por traha saka kabritunan bai mondi bin bek falta orea kabritunan bai kabritunan mane nan bisa orea raton ei Nan ta sa cualkier hende por ta ta corda e cos aki por yama tambe comenta. Of ta of ta un un experimento nan lo ta haci cu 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 oreya y cabrito pa traha Ta surf. cacho ta un cacho cu ta gusta cu ta gusta oreya oreya so. Ta cobra. Roger Roger Gisbert ta conta pero ami cu ne a investiga e coy nos a bay te haci plan con di changa e chupacabra ey pero si Roger si bo ta scucha yama lo komsa e asunto di splika e asunto di chupacabra den den subi blanco nei. Ya pues sigui no mes. O di si manera nos a menciona nos tin cu sali via hotel vakschool con e e pasada ey a bay di kimen e switch di hotel vakschool pa Hulanda con el a bay. Awor a yega un momento cu en berdad cu mi a ta traha na hotel vakschool anto mayoria parti e muchanan cu ta bin di hotel vakschool ta muchanan cu nan tabata drenta di porta di patras osea nan tabata kita nan pa onbeschop anto eri nos tabata haña e muchanan y nos tabata haña pero ya nos a opleid nan bon si pasobra cu nan a ora cu nan a cuminsa mira sèn cu nan tabata bay hotel cu nan a cuminsa mira teso nan ta bay core stages anto eri mi ta kere nan aña un tiki mas smak anto eri ami si a cansa mi di no mi ta bay Hulanda eri mi a disidi di Dicon Hulanda? Pasobra cu mi ta kere bay Leeuwfentiers. Ai. Mi ta kere bai Leeuwfentiers, mi kere bai ni Sint Maarten. Anto m'a yama mi tantanan, mi sinan ku mi ta biniendo, i mi disidi di bai Hulanda. Mi yega Hulanda, bo ta bo ta skrijf bo mes in. Niun siman e tempu mi a ta kòrda mi ta kana den Den Haag, mi ta bai ku trein. Mi so. So e ta na Zoetermeer. Zoetermeer ta un dies, binti minuut asina pa yega Den Haag. Anto mi ta mira e hotelnan, mi dici no, mi kier sa mi ta buska trabou den hotel, mi tin tur mi papelnan. Pero mi a cuminsa buska trabou via uitzendbureau. Anto via uitzendbureau mi a cuminsa drenta hotel. Na Hulanda. Si, anto. Mi ta kòrda ta tin e fiestanan di antiano, mi ta bai nan, mi ta ser konosí, mi hay un amiga mi a ser konosí kuné, pa kol mi ta tin otro amigo ku ta traha den un hotel ku ta Golden Tulip, anto el a yama mi a ser konosí kuné, mi a bai seka dje, el a bai hiba mi seka shèf, mi sta mi drenta. Sí, mi a drenta hotel pasobra pa kol mi e shèf Tabata un hulandes, pero el a i traha na Aruba. Anto ora ku mi a yega, nos a kuminsá kombersá ku e di Aruba, ku e di Boneiru. E di ku mi, wèl, mi ta tuma bo. El a pasa mi un tèst. Anto kon pa mi traha un, mi bisa un Hollandaise sauce. Kio? Un Hollandaise sauce. Saus holandes? Si, saus holandes. Si. Pues contami, no, Si. Mira ki ta bon ku di. Si, anto e rei mi a, mi a splik'é di komo no, bo tin ku bai trahe. Mi a bisa, bon ku e koné mi a siña nan. Anto mi bai si, trahe p'e, di komo, oke, bo por kuminsá traha mañan. E mi drenta Golden Tulip. En bisa ku a trahe mion ku ne mes. No. Ora mi a yega Hulanda mi a haña dik na Golden Tulip. Si. Mi ta Bo ta toka mes tur tra. Persegui mi primo. Si. Mi ta traha na Golden Tulip mi a topa ku Ku Bush ta na Hulanda, mi a kuminsá ta bishit'é na kas, mi a yega, mi ta kòrda mi a kumpra un outo 350 florin. Mi ta move kuné, tur kaminda mi ta move kuné rònt Hulanda. Bush ku e kopa grandi por a tende de outo ei. Anto e rei ma traha si ke na Hulanda mi a desaroyá hopi. Nan a hasi mi chèf, no, chèf de parti, despues su chèf. Chèf de parti. Mi ta un chèf de parti ta un supervisor. Den departamentonan. Den departamento, tabata den departamento di sous, ami ta chef nan, of den departamento di kosnan friu, ami ta supervisor, ami pasa diferente. Ta uniko kaminda ku mi no pasa si ta den pastry. Den kushina. Housekeeping tampoko no? No, no, housekeeping ta kai den parti kushina. Abes traha bastante den food and beverage. Si. Dus einan ta dicto na Golden Tulip ainda, pero Hulanda ta grandi, djeinan kiko sigui? Si no, ora ku mi a traha den Golden Tulip mi a bai ku e chef bai traha na un otro un Golden Tulip ku ta mesun kompania pero ku un posishon mas alto. Mi a bai komo chef euri den kushina. Anto mi ta tin un executive chef, nos ta dos chef riba floor, nos ta por lo menos un 30 koki ne. Anto e koloki den tur e makamanan. Ahí ta, ta. Kua parti ta ta? Esei ta Amsterdam. Anto. Bo a kuminsá den Den Haag? Mi a kuminsá no, mi a kuminsá na, mi ta biba na Den, na Zoetermeer, mi ta bai Den Haag, pero mi no a traha den Den Haag. Mi a bai traha na, e trabou ta ta na. Aalsmeer, Hoofddorp. Ai ta dun Golden Tulip, net pegá ku Schiphol. Sí, sí, sí. Anto djei mi bai Amsterdam e ora. Net di lijn centraal ta to un gebouw nobo nobo. Nobo nobo. Anto uri einan mi a drenta, promé ku e hotel a habri, e plania kiko nos ta bai hasi, kiko menu hunto ku e chef. Anto nos tabata hire e trahadónan ta bini. Anto ami ku e chef tabata sinta screen e trahadónan hunto ku e personeel manager pa nos tuma. E úniko haitiano ku ta ta? Úniko. Despues a bin traha un otro haitiano di Kòrsou, un bon amigu di mi, pero nunka mas mi tene di dje. Mi tin gana di sa algu di dje, so ta nos a traha ainanan. Ta konta su nòmber? Martina su fam ta ta. Sí. Dus. Haitiano? No, no, no. Antiano. Antiano. Ah, antiano kere bo di haitiano. Sí. No, e lenga por a slip. De bes en cuando bo mes sa den pais na Guinea. No, no, mi ta nota con la. Su horea escucha. Mi ta mi ta nota la cos di que sa. Sí. Dus nos pa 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 nos pasa door di bo trayecto dik mi tin cu cana un tiki duro. Okay. I cuando duro na ferfer stap ahí ta. Grandi, no? Na locura, na locura. Meneer ta bai. Meneer ta bai. Si, si, si. Si, dik, dik na Hulanda, Golden Tulip, otro hotel. Mi ta na Hulanda, mi ta haña un postkaart di dik. Nos tin un poko dia sin mira otro. Nos ta topa, mi ta un postkaart di dik, dik na Hulanda. No, no ta ta. No, Uri mi a traha, mi a traha shete aña ku hotel. Anto Uri a bin otro manager. Nan mi sabi no, mi por sigui traha mas einan pasobra ku mi no tin un papel di leermeester pa mi leid op e e stagiairnan ku ta bini. Eri mi a haña, nan di ku mi oke, nan sta ontslag bo. Mi di bon, eri mi di nèt, eri mi a kuminsá traha den via uitzendkracht. Di uitzendkracht mi a traha na diferente lugá. Anto mi ta tin un amigu tabata traha na Golden Tulip, el a yama mi na Switzerland, bisa mi ku nos tin un chèns pa bo aki na Switzerland. Ora mi a bai Switzerland, mi pula den trein bai Switzerland. Ora mi a yega Switzerland mi a kuminsá traha. Mi a traha un par di luna sin mi ta kòrda mi manda un postkaart pa Bush, mi kier sa mi a yega Hulanda promé ku e postkaart a yega. Si, pasobra mi a bin bèk, mi ta hasi hopi friu, anto mi a traha si, mi a kohe un bon eksperensia traha komo Kuantu tempu a traha ayina? Seis luna mi kier sa mi a traha. Pero ora ku mi a manda e postkaart pa Bush, mi kier sa mi a yega promé ku e postkaart a yega. Mi a haña e postkaart promé, despues no a dura mashá ku bo a kore yega na kas siga mi. Mi di, Kon, bo ta. Ata pos na e pos cargo na Switzerland lo ta bek na Hulanda. Si, mi a bay traha na Switzerland. Pero e kon sigui ora despues? No, na Switzerland mi bole bin Bonaire bek. No, mi a bin Hulanda bek, sigui traha na Hulanda, mi a bay traha na un bejaardentehuis, mi a traha na un na rai, ta un caminda cu nan ta organisa Evenementonan. Evenementonan grandi ku bo ta haña bo 10,000 hende ta kome. Ku mi a traha kaminnan. Ta nèt, ta nèt ei mi ta tin un pregunta, no? So, bo bisa manera di un kòki, ya, tin mi hende ta ta bisa un bon kòki ta kushiná pa sinku hende o seis hende, pero ora bo ta kushiná na na pa un kantidat grandi. Ta kon ta, mi men di ta kon bo ta hasi kos ei? Kon bo ta prepara e kos ei? Manera si un hende bisa bo pa sinkuenta hende òf pa shen hende òf pa dos hende. No, ainan nos ta kushina e wenan ku nos ta kushina ta mas altu men ku mi a subi nos subi pa riba un trapi asina ku mi ku un rema asina rema den e baki nan e steampot nan. Un deporte ku ta roeisport. Si. Anto na mi ta kòrda mi a traha na instelling kòk, instelling kòk ta ora bo ta kushina pa hospital, pa bejaardentehuis. Mi a traha einan tambe, pero mi tabata gusta e sistema di kushina nan. Mi a traha seis luna tòg, mi haña hopi eksperensia kon bo ta kushina ku hende malu, sin salu, sin suku. Sin hariña, pero tabata un experiencia so mi hañ'é na school, pero nunca mi no trece. Bo ta koki ta koki di hotel so of restaurant. Tin bo tin koki tambe di fabrik kokinan. Ku mi ta traha mi mi a traha na un banco. Mi a traha na un banco pero koki den un banco ku bo ta sirbi mil sinkushen hende tur dia. Tur dia, mil sinkushende tur dia. Si, pa pa bo pa bo por hasi kos e debe sali debe sali mesun kos kada bia, no? Si, tur bia tin ku sali mesun kos, pero e tabata un kushina hopi mas fásil. Yega pa yega ku e awa benta den e baki awa ei, ku e berdura benta den dje, ku e magic powder ei benta den dje, laga herebé, proba e smak. Kla. E magic powder e kiko ta? E chicken bouillon nei no. Nan ta kònde na magic powder. No Ai si men sei na den tur kos ku ta benta nan ta kla nan ta. Bo tin mester benta kiko wak esaki pero bo tin ku bent'é na midí. Si awe ta sirbi ke men no. Si bo mester tin ku bent'é na midí i e smak bo mester tin e smak huntu ku bo sa ta ki kon e kos ei ta smak bo sa no oke e ta bon no laga herbé paso bo no tin ki sa algu bo ke herbé. E ta bira mas salo. Esei. Pasobra e kantidat di liter di awa ku ta basha den un wea grandi ta otro pero chikí. Ke men bo tin bo mester tin bon timing. Sí, no, pa debí ku mi ta ya mi a traha hopi tempu, anto mi sa kon mas of ménos mi ta bent'é. So manera den pastry bo ta traha ku midí. Pero den kushina benta pa bent'é si no laga e wanta laga e kushina. Sa, debí ku mi ta kue antes mi a traha den kushina mi ta kue ku mi man. Mi ta bisa esaki ta un Sí, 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 ta kalkul'é, sí. Ku mi man, ku mi man. Un peso. Bon timing. Sí, timing. Pero bo ta tin chèns tambe pa improvisá den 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 e ramo ei hopi hende bisa oh lami lami purba tal kos. Improvisá mi ke men di bo ta purba un kos di bo mes. Di mi mes, sí, sí, sí. E ta tin chèns ei tambe durante. Sí, ta tin oportunidat, sí. Mi a yega mas tantu na manera na Kòrsou. Mi a improvisá ora ku mi a bin traha na Kòrsou, mi a bai un contest di kòki na Kòrsou. Mi a gana oro na Kòrsou. Representá Kòrsou na Puerto Rico. Aki tambe mi a representá Boneiru. Nos ta e promé kòkinan ku a bai Puerto Rico pa bai representá Boneiru na Puerto Rico. Kiko asina? Nos a gana plata. Promé bia nos a bai plata na Kòrsou tambe. Via Aruba tambe mi bai gana na Aruba bai representá Aruba na Puerto Rico. Kiko asina boso a prepará por ehèmpel? Dia no, dia individual mi ta kòrda mi a prepará un un flanches di mango. Ku un saus di yerba di hole, ta kore defuntu Anthony, nos tabata sinta, Anthony, Anthony, bon amigu di mi di Rincon, enton nos tabata sinta hinka minu den otro, enton mi sa, no, esaki mi ta bai kuné, mi bai ku un un yorki stopá ku batata dushi. Nunka e sa por kome kuné, yorki ku batata dushi, tur hende ku pone yorki den un papaya. Bo ta teste koe wou bo hasiendo, bo no dale. Sí. Be ku hasi aña aki. Anto, anto ku yená manera den un un batata. Batata si nos tabata tin mandolin, bo ta slice e batata den un forma, anto bo ta traha un makutu. Anto e makutu bo ta hasi e batata nei den forma di un makutu, anto bo ta pone riba e tayo, anto pone e batata dushi ku e yorki. Den dje anto ku sous di mango. Ke mende full fruta nos ta bai pone. Anto mi gana na Kòrsou, mi gana anto mi ta mama gai de gai. Bo ta traha na Kòrsou tambe ora? Si, mi traha na, so mi traha na Intercontinental, mi traha na Hilton. Esei bek ora bo bin bek? I si. No, esei promé nan ku mi bai Hulanda. Si. Bo tin potret ku konei tur konei di Si, si. Anthony, Anthony ki tambe tabata un konsepto, no? E tema asuntu ku No, e tema asun, un bon amigo di mi. E ta tin su mes restaurant aki na Kaya Prinses Marie. Si, sa ki kas. Ta un hende ku bo ta lubida riba nan, pero ku ta tin su kualidatnan komo. Si, no. Bo ta mira ta danki Dios bo ta trese e hende manera rica ki mira kuantu informashon. Si, Sandra Tiori, no? Si, ainda, anto ainda e parti prome ku bo a bandona. E asunto di parti culinario cu bo ta haciendo otro cos ainda nos no yega einan paso nos ta ketu bay nos a na Europa ya di no bin bek anto ama bin bek. Par minuut si pa bo bay. Si ora mi bin bek di Hulanda debi cu mi bin bek di Hulanda sora cu mi bini mi topa cu Parker nan tabata traha e hotel aki nan mi topa cu nan na Klemmerner. Mi bin ku vakansi, mi a topa un amiga, nos a bin Boneiru. Amiga topa amiga na hopi biaha. Si, bin nos a bin Boneiru na ke. Mal parao. Si, bin den avion mi ta konosé nan. Si, ora si. Den avion mi ta konosé nan, nos a bin nan a bai Aruba, mi bin Boneiru, mi a topa ku nan, mi a trabou na Parker, mi a komo chef, mi a bai Hulanda bek. Bin bek. Ora mi bin parka be feit. Ora mi bin parka be feit, despues parka mes e doño mes a muri. E lugar tabata den hotel The Point at Bonaire. The Point, si. Anto e ora mi a keda Boneiru. Mi a keda Boneiru, mi a bai traha, kuminsa traha waiter, traha kòki, despues mi a bolbe, mi a bolbe bin traha na Zebata tro. Te mi ta difi. Mi a bolbe bin traha na difi atrobe, despues mi a bai traha na. Hotel Bonaire tempe ta cos tabata tene el a bira Sunset Hugo tabata tene defunto Hugo ay den mi bolbe bin traha trobe hunto cu Eddie Carrillo nan aki pero mi manda cu fata mi bay traha waiter na hunto cu Palo bon amigo di mi por cierto yama cu tempo cu mi tabata biba afo mi ta tin mas contacto cu Palo cu awor cu mi ta biba na Boneiru mi. Ken ta Palo? Palo ta palo Yubi. Yubi Tomas. Ah, Yubi Tomas, ok. Sí, un bon brother di mi, despues trabou nos tabata sali kue nos parananan. Andreina ta rabia kuné, mi kasá tambe ta rabia ku mi ki bandanan. Pero mi tabata, di mi ta biba afó, mi tin mas kontakto kuné ku awor ku mi ta biba aki na Boneiru. Ami, ya, e ta yama sí, pero e ta mi bon amigu. Pero e ora nos me bolbe bai Aruba di mi. Me bai Aruba, despues Bonaire bolbe bai Aruba, na Aruba un telefon ta ring, mi sa mi tene ki mi tin un oportunidad pa bo bai traha na Cuba. Ave Maria. Subi mi a subi avion Cuba. Bai Cuba. Bai Cuba bai traha. Unda e miedo nan por a dal bo Cuba? No, bai Cuba, me bai Cuba yega haña e chef sinta einan, sin kuma cama sinta, mi mester a bai pasa un test. Ora mi a mira e hotel mi di wow, esaki ta un bunito hotel. Mester a pasa un test, traha un menu, mi mes mester a bai kushina e menu pa nan a sinta kome lunch. E mester den tantu ora, kuater ora. Ora nan a bai, mi a nan a kome, mi a mira tur e tayonnan bien e tayonnan bien limpi limpi. Un bon señal. Ora ku mi yega na mesa, sinta na mesa, nan bisa sinta na mesa. E sinta na mesa seke kuater makama ni er ta hulandes, nos ta papia hulandes. Un i nan a traha na Aruba. Eri nan nan un a keda wak otro asina aki. Nan a lembra nan tur nan dies dede. Nan di ku mi, je bent aangenomen. Mi di, net. Mi bin Aruba bek, bin Aruba bek paketá Cuba. Mi haña un kontrakt, eri mi bai Cuba, bai traha na na Cuba den un hotel di Golden Tulip, hotel masha bunita mes, treshen kamber. Na Cuba mi a gusta masha. Pero ta referé. Habana mes of na Varadero? No, Habana Vieja. Sí, Habana mes. Pero ta, mi a scucha Golden Tulip, ke men di ta referencia di Hulanda y lo a pasa djeleu y yega te na Sí, pasobra nan tabata recomendacion. busca un koki ku por papia e idioma, spañó. Pasobra e makamanan ku ta tin, nan por a papia spañó. Ta tin un si ku tabata un makamba pero e tin hopi tempu biba na Kòrsou. E si tabata papia papiamentu normal, mi kese ta traha na Kòrsou awor aki, pero e tabata kasá ku un yu Kòrsou anto e si tabata por papia spañó anto eri ami tambe bira un di shèfnan den kushina nos dos. Komo shèf ai mi a traha na Cuba, mi a traha mi a haña un kontrakt di un aña, mi a traha ocho luna nei a bin. Na pone nan otro un contract atrobe, pero a bin otro un manager, manager a bin cu su mes team. Anto bin hinca mi den un school cuanto pa duna mi manera un cost control di henter un pan, cuanto pan, cuanto hariña, e cosnan ey. Mi di no, e amo aki ta, el a bin busca mi pa pon porque a trae sin e suelo bisa mi sa kico nos ta anule e contract. Bo tin cu bay bek. Eri nan manda mi Hulanda pa mi traha otro golden tulip. Pero mi di no, mi ta traha, mi a manda nan dilanti. Mi a manda nan dilanti, mi a gana mi un aña y pico toch. Anto mi bin Boneiru ori. Bin Boneiru bin traha ora ora abogado bisa mi ya tur cos ta keda cla, nos ta pone semper abri bo cuenta, mi a basta pa mi sta mi hira hala kita Aruba bek. Pero mi bai Aruba bek, despues Aruba mi bin Boneiru. Si, mi ta ori mi traha total mi traha como 46 aña den hotel business. Pero awor, awor, awor bo ta. Tin un bida tambe di USA. Am si, e no e pidi ta dia ku ku nan a manda nos Merka, ami ku Frank bai studia na Merka. Nos a bai studia na Merka, nos a keda seis luna mi ta kere. Nos a keda Merka, ami ku Frank, Frank den kushina, ami waiter i asina nos a studia i nos a bin bin traha na. Na Boneiru. Dick. Pero Dick tin bin otro siman droe? Mi no sa, pero loke si mi sa ku Dick a duna hopi informashon. Mi ta gradisí bo inmensamente pasobra tin bia nos ta nos ta mira un hende. Awe na unda nan ta mira bo awor aki? Si, awor aki no. Ora ku mi a bin Boneiru ku mi a kansa, pero mi ta gradisí esnan ku a trese mi Boneiru. Pasobra si no mi keda Aruba te lo mi ta trahando den kushina aina. Sí, awor aki bo ta trankil. Awor aki mi ta relax, sin stress. Hopi bia ora mi mira bo ta ora mi ta mira un auto pasa dik ta pita pasa trankil. Pero si pero si bo mira su style ke ta bisti su pechi bo sa ku ta wan relax. Sí, sí. Bo ta traha awor komo taxista no? Awor ki mi ta traha komo taxista mi ta traha pa Jueni mi ta traha pa mi mes or mi ta traha mas tantu via telefon. Ora telefon yama mi sali manera ora di tin un barco bai no mi tin purá no. Ki kinan ta e turistanan ku ta ta transportá? Kinan ta gusta di Boneiru? Bo por Nan ta gusta e trankilidat ku Boneiru tin, e e limpiesa i e amabilidat tambe di e personanan ku nan ta topa den hotel òf den tienda. Esei nan ta gusta bastante e e. E boi boi awa no. So bastante turistanan ku bin ta bin pa scuba diving i di mes nan ta haña ku un taxi tambe hopi charmante aki banda anto nan ta gusta mas. Bueno bon pa nos mantene Bonaire ori komo un isla trankil pero mi ta mira ku nos ta bai den otro direkshon. Trafiko ta pega oyendia. Kamindanan ta malo. Yeah, pa pone. Kamindanan ta malo. Awor tin un puege i Juli tambe. Mi tin ku gradisí bo. Mi ta yama masha masha danki pa e mainta ki bo a pone bo mes disponibel pa bin kombersá ku nos. Mi sa ku bo tin mas pregunta. No, nos ora yega. Pasobra tempu a kaba, anto Tio Rolly a duna mi e señal ei. Dick, masha masha danki. Oyente, esaki tabata beko ku e siman. Sí, nos tin busca un negoshi ku ta bini tempu no. Mi sa ku tempu na aki, tempu ta otro ta ta Tempu ta otro ko. Tempu ta bon na. Bon, nos ta e otro siman ku Dios ke, nos ta wak kiko nos tin. Bon? Ya. Bon. Bos Mi Boneiru, imitabel pero nunka igualabel. Entrevista ku baluarte.